皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. Hey Riley, it's so hot, isn't it? Yeah, it's unbelievably hot. I can't stand. How about you? Yeah, I'm barely, but I think it's just gonna get hotter in a few weeks, so we'll see. Yeah, we have to be ready for that. Yeah. はい、皆さん、7月20日に今日は収録をしてるんですけれども、暑いですね。毎日大丈夫ですか？夏バテなどにはならないようにお互い気をつけていきましょう。で、今日は夏らしいトピックをちょっとね、選んできましたので、また文化の違いも掘り下げていけたらなと思うんですが、その前にちょっと皆さんに英語学習のお供になるかなと思うので共有をしておきたいんですが、台本なし英会話レッスン専用の YouTube のアカウントがあるのはご存知でしょうか？で、また後で細かく説明しますが、あるんですね。で、なんでそのお話をしてるのかっていうと、もともと YouTube のそのアカウントにエピソードを載せると、自動で英語の字幕が出るんですね。AI が勝手に反応して字幕を出してくれます。それが出るので、YouTube に載せてくださいというお声が昔にあって、ずっと載せてたんですね。で、一時期からちょっと載せるのをお休みしてたんですけど、また最近載せています。というのも、また、昔のように載せてくださいというお声があったので、載せるようにしてます。なので、ずっとそれ、共有しなきゃと思いながら、もうずっと漏らしてしまっていたので、今ここでシェアしてるんですが、この番組でなんて言ってたのかなとか、どんな英語を話してたのかなって分からなくなるときあると思うんですね。そういうときは、YouTube の台本なし英会話レッスン専用の、チャンネルに行ってもらえれば、自動字幕を確認できたりするので、それもよかったら参考にしていただきたいなと思います。で、一応共有しておきたいのが、広告収入はそのチャンネルからは全く入りません。で、チャンネル登録者数が何人以上で、1年間で何時間以上再生されてないと、その広告収入をゲットする権利がそもそもないみたいなのが今の YouTube のシステムなんですね。で、そのチャンネル見ていただくとわかるんですけども、全然、再生回数とかもないのと、全然もうその要件にこれ満たせないだろうなと思ってるので、広告収入とかが入るわけではないので、ただ、もう最近の YouTube は勝手に広告がつくシステムになってるので、ポンポン間に入ったりすることもあるかもしれないんですけど、僕たちがそれを設定してるわけではないので、ちょっとそこだけは皆さんにご了承いただきたいなと思います。なんかこの宣伝をして、その YouTube に皆さんを誘導して、ね、そういう収益を発生させようとしてるのかなみたいに思われると、ちょっとそれが悪いことでは別にないんですけど、僕たちの本来の意図とは逸れてしまうので、ちょっとそれは違いますよっていうのは共有しておきます。では長くなっちゃいましたが、他にもね、ライリーのアカウント、Reilly Sullivan XZ でインスタグラムだったり、僕も Twitter、YouTube、インスタ全部英語の外で調べてもらうと出てきますので、SNS アカウントもいろいろフォローしてください。長かったね。It was fast. Really? Yeah. Did you understand what I said? Yeah, I think most of it. I thought at some points it sounded like you were, when you go to YouTube on a video and you turn up the speed to like 1.5? It sounded like that. Okay. Yeah, like Sean or Nate or everyone told me like that. You're so fast. Okay, yeah. You're Japanese. So fast. Okay, then are you ready? Yep. ソータとReillyの台台本本ななしし英会話レッスン。Episode 238. All right, what is the topic for episode 238, Reilly? It is tanning. はい、今回のお題は日焼けです。So actually I have been wanted to talk about, this topic because personally, from last year, this year as well, I'm super careful not to get tanned, or Right, okay. I'm super careful, about my own skincare, and at the same time, I wanted to know about the difference between America and Japan in terms of, how much people care about tanning.
So, Okay. actually, this is a topic I have chosen. Right. For you. For me. And for everyone too. And for Sure, you. of course. Okay. So, let me ask you a personal question. Like, how about you? How much do you care about tanning? Yeah, I mean, I don't really care about it, to be honest. Like, if I go to the beach or something and then I don't really mind. Of course, I wear like sunscreen, sunblock. And I try to be good about that. Actually, in the past, I didn't used to wear it so much because I don't know, when I was a kid, I rarely got sunburned. But recently, maybe it's because in Japan, maybe the sun is stronger or something, I don't know, but recently I've gotten sunburned a bit more, so I'm more careful about it. But like usually if I'm just like outside, like if I'm riding my bike to work or whatever, I don't cover up at all. Like, just a t-shirt, maybe a hat. Then it's a kind of rare case or rare situation when you or where you wear sunscreen. Yeah, pretty much. I don't know, only in summer and only maybe whatever, maybe once a week, maybe. How about like Yuki-san, your girlfriend, fiance? Yeah. She wears sunblock too, but she's kind of the same as me, where she doesn't really take care to not get tanned or to protect herself from the sun more than sunblock, really. So it's just like you. Yeah, we're pretty similar in that boat. Yeah. Okay. 一回ちょっと訳しましょうかね。いろいろ表現が出てきましたが、まず今日のタイトルである tanning っていうね、これをライリーにタイピングしておいてもらいますけど、Should I type tanning even though it's the title? Tanning. Yeah, just in case, like a tan or get tanned or something. Okay. Do that too. はい。まず tan。タニングでいきましょうかね。tanning。発音はこれ、エアの音ですからね。tanning。で、日焼けすること。つまり、tan で日焼けするっていう、まず動詞として使えるのと、それにイング系をつけているので、ごめんなさい。tan だけで日焼けするっていう意味です。動詞です。で、tanning、イング系をつけているので、日焼けすることっていう形で表されてますね。で、いろんな形が今出てきたと思うんですけど、get tanned とかね。get プラス、次、この tan の後ろに tan、ned をつけることで、またこれもライリー今打ってくれてると思うので、台本なし英会話レッスン専用のインスタグラムにこのね、リストは載ってますけど、get tanned の形にすると、焼ける。その焼けた状態になるっていう形で表されます。つまり get プラス。Sorry. And actually, like, both are okay, right? You can say get tan or get tanned with the D. Both are fine. はい。で、get プラス形容詞の形で、その形容詞の状態になるっていう形なので、今 get tanned の形で、焼けるっていう形で使ってました。で、今、ライリーが補足してくれたのもあったんですけど、今ちょうどこれが終わったら言おうと思ってたことなんですけど、ed をつけて形容詞にもなるんですけど、同時に tan、この tan、つまり動詞の形だけで形容詞にもこれなるということなので、get tan、つまり ed、その ned をつけてなくてもこれは get tan でも使えますよっていうお話ですね。なので、どれで使っても大丈夫ですね。あとは、sunscreen が出てましたね。日焼け止めですね。Screen, I guess, kind of has the meaning of, like, to block. We also call it sunblock. I think I said both. So screen, in this case, means kind of like to have a barrier between the sun and your skin. Like, we have, do you know screen door? Screen door. What's that? So, like on your
door, like sliding doors, like big glass ones. Usually there's like the glass door, and then on the other side of that, there's like kind of a net door. That one we call the screen door. And that's because it just blocks like bugs, I guess, from getting in. なるほど。Oh, screen door, not like the mirror one. No, the in Japanese, the net one. Amido in Japanese. Yeah, exactly. Yeah. I got it. Screen door. 勉強になった。screen door って言うんですね。なるほど。サンスクリーン。なので、これはサンを、遮るっていうところの動詞の使われ方をしてサンスクリーンで日焼け止めなんでしょうね。で、もう一個言おうとしたのがサンブロック。こっちでもいいっていうことで、今日の会話の中でね、いっぱい出てきてたと思うので、サンスクリーンとかサンブロックとかね、これも使ってみてください。で、今言ってたスクリーンドア、これ、そう言うんだと思ったんですけど、網戸、日本語で言う網戸は、英語でスクリーンドア、ネットの方って言ってましたよね。で、あれも言ったら虫を次スクリーン、ブロック、遮る、する。扉だからスクリーンドアっていう説明でしたね。面白いですね。こうやって語源とかと一緒に覚えると一生忘れないと思うので、これでぜひ覚えてほしいですね。で、こういうものを塗るとかっていうときは wear とか、you said wear sunscreen, sunblock. Oh, yeah. つけてる状態かな。あるいは put on. That's also fine. Sure. So when you take it out of the bottle,then you would say, I'm going to put on some sunblock. And then you might ask someone, if they're already in the pool or in the sea or something, you say, oh, are you wearing sunblock? Right? Like, did you already put it on? そう。なので、これ、化粧するとか、あるいは、何でもそうなんですけどね、こう何かを塗るとか、身につけるっていう時と、もう、その身につけてる状態で、これ、表し方が違うんですよね。つまり、wear っていうのは、一応、つけるとかつけて、つけるって表せますけど、厳密にはこう、もうつけてる状態。wear ってそもそも何々を着るっていう意味ですから、何々を着ている状態。なので、今、ライリーが言ってた、プールに入って、Are you wearing sunscreen? って言うと、日焼け止め塗った?日焼け止め塗ってるっていう、もう、今すでにつけてる状態かどうかを聞くと。で、Did you put it on? Put it on, put it on の形で、朝ちゃんと塗ったっていう。つまり、put on は、こうやって塗ってる感じの動作で、wear はもうすでにつけてる状態。これは何か薬を塗るとかもそうですし、ね、メイクするの時とか、あるいは洋服を身につけるの時とかもそうなので、英語らしい面白い表現ですよね。Yeah, right. Maybe I have a good example for that. Like if someone is trying on clothes, right? Like so they have like different outfits that they're going to try on, and they're showing their friend or something like that, right? So one person might say, "Oh, put that shirt on."Okay, now put the other shirt on. Oh, I like that one better. Wear that one. So, right. So like you put them both on means like you try them both on. But then when you say wear that one, that means like keep it on, keep wearing it. Does that make sense? Yes, exactly. Not exactly. Absolutely. try on っていうのはいろいろ言葉出てきますね。日焼けの話ちゃんと戻ってきますから、try on っていうのは何々を試着するって意味ですけど、違いがわかりやすい例として、友達が試着してます。で、他の人が put that shirt on。あっちのシャツほら着てみて。put on。で、はい、終わったら、はい、次、そっちの着てみて。I like the one you're wearing right now。で、今着てるそれが好きっていう。つまり、着替える動作をするのが put on で、着ている、すでに身につけてるものが wear っていう、また、別の視点からの説明が今入りましたね。なので、内容を訳すと、ライリーは、基本的に日焼け止めは普段はそんな塗らない。でも、プールとかアウトドアとかなんかすごいやばい時は塗ると。で、男性女性でもちょっと違ったりすることもあるかなと思ったので、彼女さんのゆきさんはって聞いたところ、あんまりそんなね、大きな違いはお二人に関してはないようでしたよね。で、ここからちょっともう少しジェネラライズなお話化したいんですけれども、I wanna, generalize this question or topic. So, Gotcha. in America,
What do you think? How much do people do it? I think in America, most people are kind of like me. Maybe people are like a little bit more careful than me. Meaning maybe if they're gonna like be playing sports or something outside for a while, they might put on sunblock. But for the most part, I think people are not super careful about it. And we can maybe talk later about like why there's that difference. But the only people who are like super careful are people who are really pale, like they're really white skin and they burn easily. Then maybe they might be more careful in general, but most people not really. Even girls. Yeah. Then after you came to Japan, like you found a difference a lot. Of course, yeah. How did you feel? Like, yeah, I think normally I wasn't too concerned about it with like people who, you know, like wearing a hat or something like that is fine. But then every once in a while I would see like a woman, usually it's kind of an older woman, maybe like over 40, usually the ones I see, and they're like riding their bikes and they're like completely covered. They have like long gloves on and like a big hat. Sometimes they even have like a visor, you know, like a over their face. And yeah, they're like completely covered, wearing like long sleeves with like gloves on and stuff like that. And that, you know, was kind of I guess shocking to me. Like we called them what do we call them? Bike ninjas. They're like completely wearing black, like everything. You can't see their face, you can't see anything. So usually they're riding bikes when I see them. So yeah, we call them bike ninjas. Among foreigners? Maybe all foreigners do it, but maybe just my friends. I'm not sure if everyone says that. And we like, didn't. I mean, like in the foreigners community, I thought you guys were. Yeah. I mean, yeah, in my foreigner community, I'm not sure if foreigners in Tokyo or whatever say that too, maybe. But yeah, of course, I don't mean it in like a bad way. It's just kind of interesting, different. Yeah. Kind of, different point. Yeah. So, right after you came to Japan, did you tell it was for, protection? It was for sun tanning? Yeah, I could tell that that's what it was for. I mean, I could guess at least, like. But I didn't think they were actually trying to like keep their face secret or something like that, But actually, it's me. Yeah, I saw, right? I saw you did like an Instagram picture where you were wearing like two hats or something, right? Yeah, one hat forward and one hat backwards. Yeah. Oh, you saw it. Yeah. Okay. そう、もう言いたかった。そのライリーが話してくれてるときに、僕、もしかしたらクスクスって笑ってた音が皆さん入ってたかもですけれども、わしや、それわしやって思いながらちょっと聞いてたから笑ってたんですけど、そう、インスタグラム英語のソータをフォローしてくださってる方はご存知だと思うんですけど、僕、毎日、サンバイザー、英語で visor って言うんやね。You call it visor. That's right. I can type it. V sound. With spelling. Yes. Not like a sun visor. You could call it a sun visor. Sure. I think visor is just like a general word for any kind of clear thing that covers your face is a visor. I guess. Yeah. I see. なるほど。そう、なんかこう、特殊なものってやっぱりこう、英語で表すってなったら、ああ、そう言うんか、とかって勉強になりますよね。しかも、サンバイザーっていう英語みたいなのがあって、それは英語ではね、このバイザーっていうみたいな、この違いってなんかね、こう、実際に話していかないと覚えていけないですよね。僕も今勉強になりました。そう、サンバイザー使わんかったらこれね、そもそも使う言葉でもないかもですけど、まあ、とにかく言いたかったのが、僕、去年から、
すごい日焼けに気をつけてるんですね。で、その日焼けに気をつけてる理由は、焼けたくないからじゃあ僕の場合はなくて、将来老けないために、貯蓄しようと思って、今なるべく、当たらないようにしてるっていうのが実は理由なんですけど、ライリーのお話を聞いてるときに、それわしやな、全身ね、顔をこう隠して、手袋はしてないんですけど、全身サンバイザーとかで真っ黒で、バイク忍者って呼んでたからそれ笑っちゃったんですけど、外国人コミュニティでバイク忍者って呼んでるんですって、そういう人たちのこと。で、ライリーがだいたい40から50ぐらいのおばさんたちがそういうのをしててって言ってたから、僕そこに当てはまると思いながら聞いてて笑っちゃいました。で、言いたかったっていうか、解説したいのが、やっぱりアメリカでは、for the most part って言ってましたね。大抵の場合、みんなそんな気にしないと。で、pale っていう単語ね、スペリングしておいてもらいましょうかね。pale、青白いとかって意味ですけど、焼けやすくて、get burned、Yeah, or I think I said burn easily. burn easily. この burn は燃えるとかって意味ですけど、火傷するとかの意味もね、ありますから、日焼けして真っ赤っかになっちゃったりする方とかもいらっしゃるじゃないですか。そういう時にこの burn の単語も使えますね。で、普通に焼けるの意味でも burn は使ったりもできるので、さっきの tan はどっちかっていうと色が黒くなるイメージで、burn は本当に火傷しちゃうくらいの赤くなっちゃうみたいなイメージで、使ってもらうといいかなと思うんですけど、そういう人たちはアメリカとかでも、対策してるけれども、基本的にはみんなそんな気にしないと。で、日本に来た時にすごい違いを見てびっくりしたって言ってましたね。みんな40、50のおばさまたちがそういう感じでバイク忍者で走り回ってるので、わって、違いとして面白いなと思ってびっくりしたって言ってましたね。So, you were gonna say the reason, so I want to know why you guys don't care about it that much. Yeah, so I think actually it's almost maybe it's changing a little bit, but I think it's almost the opposite of Japan, where actually a lot of people want to be tanner, more tan, right? So I don't know, I'm guessing here, but it might have something to do with people having different skin colors, right? There's in America there's black people, and there's Latino people from Latin America who are tanner usually, and other groups of people who have kind of different skin colors, and for some reason many white people, not all but many, want to be tanner. It's kind of it's almost a bad thing. I mean, it's considered not very attractive to be super pale. It's actually more attractive usually to have a little bit of tan skin, or we could use the term bronze skin is sometimes used. But why do you guys think it's, better? That's a good question. People say that it looks healthier to have a little bit darker skin, or a little bit more golden color skin, or something like that. And that when people are super pale, super white, it doesn't look healthy, people say. Yeah, I guess. Oh, go ahead. I don't know. There might be another thing going on with race, where I don't know, in America, kind of maybe because of hip hop and stuff, black people are kind of considered cool in general. I think maybe this is a stretch. I don't think that white people want to be black. That's why they suntan or anything like that. But maybe there is something there about tanning skin is looking less white is a good thing in some way. I'm kind of just guessing there, so I might be wrong. So you also want to get tanned. You want to have a bronze skin color. Yeah, I guess I do. I don't try to get tan, but if I go to the beach and a couple days later I'm oh,
like I got tan, then that's, I guess, a good thing. Like I'm happy when I get tan, I guess. But yeah, like I don't go to the beach and lie in the sun trying to get tanner. Some people do that, but not me. Then how about Korean people, for example? Like they, you know, from my perspective, they look so beautiful because they look so white. And then, you know, they're super, you know, worried about not getting tanned. So at the time when you guys see those white Korean people, how do you feel? You feel like they're pale, not healthy? Oh, you mean like on TV or something like that? Like like music videos? Yeah, I don't know. That's a good question. I don't really have a strong feeling about how white they look, honestly. Like I don't know. It's hard to say because like for white people, I guess, and like the different white people are different shades of white, right? Like there's white people who are tanner than other white people, but like yeah, I'm not really too concerned about it, and I think most people aren't. But you know, I just want to know if they see those white color, you know, another type of white color skin, they feel like you know, they're not healthy. I don't think so. I think it kind of maybe only applies to white people. I want to say that. I'm not sure, but I feel like it's something that kind of white people say to each other, or maybe like non-white people, black people, or whatever might say to white people like, "Oh, you're so pale." Maybe. Okay. Yeah. Then another question is, you know, from your perspective, like, what is a beautiful skin? Not like a skin color or something. I will ask the question later. Let me translate it first. そう、次の方向性をまず言っておいた上で、訳詞を一回入れたいなと思うんですけど、いや、なんか、また深くなってきたなっていう感じなんですけど、まず、なぜ、アメリカの人たち、あるいは欧米人は、そんなにこう、焼けることに対して抵抗がないのかっていう質問でしたよね。で、結論から言うと、ちょっと焼けてるくらいの方が健康的に見える。で、強いて言うならば、もう白すぎるのは嫌だっていう、感覚が、まあ大体の人はあると思うっていうお話でしたね。で、今日キーワードになってきているのがこの pale っていう単語だと思うんですけど、まあ、もともとすごく肌がもともと白い白人の人からすると、色が白いっていうのは、確かに pale、これ病気のとか、ちょっと顔色の悪いっていう単語なんですけど、そっちで捉えるんだろうなっていうふうに今聞いてて思いました。なので、ヘルシーに見えないって思うらしいんですよね。こう、白すぎると。本当に白いからそう思うんでしょうね。で、bronze color, bronze skin, you said? Yeah. Bronze skin? Bronze skin. I think that's what I said. Yeah. そう、ブロンズのスキン、っていうふうに言うらしいんですけれども、ちょっとこう、焼けてるくらいの、それこそ日本語で言う小麦肌とかってね、日本語では言いますけど、小麦色みたいなね、ああいう感じの言い方だと思うんですけど、ブロンズ、銅みたいな色くらいが、なんかちょうどいいって思うみたいなんですよね。まあ、つまり、こう、何をもって健康的と捉えるかっていう、なんか美とか云々置いておいて、健康の視点で肌の色のその良さっていうところを捉えるんだろうなって、今聞いてて思いましたね。ペオに見えちゃうっていう。その一方で次思ったのが、じゃあ、僕、なんかこう、結構、例えば人によって白人が、ね、こう一番上だとかって人種差別的にレイシストの人とかって例えば思う人がいたとしたときに僕いつも思うのが、なんか韓国人とかの白さの方が本当に白くないとかってなんか思っちゃうことがあって、
そこのお話もちょっと後で聞いてみたいなと思ってるんですけど、そういう本当に白人が一番とかって思ってる人たちは、韓国人の白さとか、何をもってその白がいいと思ってるんだろうって、ちょっと聞きたいなってすごい思ったんですけど、一旦それ置いておいて、韓国人とかの、僕は肌すごい白くて綺麗だなと思うんですけど、羨ましいなと思うんですけど、アメリカ人とかがあの白さを見たときにどう思うのっていう質問でした。で、病気みたいなちょっとこう、顔色悪いねっていうふうに思うのって聞いたんですけど、大抵の人はそんな風に、まずもうあんまり考えたりしてないっていうところでしたよね。回答としては。でも、まあ、なんか白すぎると健康的に見えないっていうところは、アメリカ人とか欧米人は思うんですよね。なので次ちょっと聞いていきたいのが、じゃあ次、健康かそうじゃないかっていう視点で今お話があったと思うんですけど、綺麗な肌みたいな点で見たときに何をbeautiful skin と思ってるのかって聞きたいんですけど、so another question, like, Right. what is a beautiful skin to you guys? Not color, right? Like, Yeah. Skin condition yeah, I mean, I or guess we could skin. say like clear skin. I guess clear skin means like skin that doesn't have any spots or something. spots, yeah, discoloration, any kind of, it's just kind of one color, right? The same color all the way, and there's no spots or pimples or whatever stuff like that. Broadly speaking, yeah, I don't know. In this case, like skin color doesn't matter except for discoloration. Because for Korean or for Japanese, being white color is considered a beautiful skin sometimes. Right. How about you? Yeah. No, I don't think color matters so much. Like, I think being like really pale, maybe part of that for white people is part of the problem there is all problem. That's weird. But part of the reason people might not like it is because sometimes when people are like really pale, like you can see like veins and stuff like that. Do you know what I'm saying? Like there might be like little red spots or blue spots like kind of in their skin. You can kind of almost see under their skin. Do you know what I'm saying? Like that's like a really, really pale case. So maybe that's the issue, is there is kind of, it's not discoloration, that's not quite right, but it's not like one same color all the way across. I guess, I don't know. I'm trying to kind of guess here why people think the way they do, but I don't think in general that there is like one color that is considered like more beautiful than other colors. So yeah, even, white people, everyone is, looking for another way to be more beautiful or to look better from their perspectives. So in the case of white people, they don't want to look pale because they're really white. But, Korean or Japanese really want to be white or something. So everyone wants to be somebody else. I guess so. Yeah, that's a good point. I think obviously with Japanese people and Korean people, it's not like everyone wants to be white. Yeah, right? Some people don't care so much. I think with Americans, like most people don't really care that much. Like it's not a huge deal. Like if someone is pale, they're not going to like try really hard to get tan most of the time. Sorry, they're not going to? They're not going to try to get tan most of the time. Like I think like in my case, if I get tan, it's like, I guess a good thing. Like, oh, that's nice. I got some color, or I got tan or something, you might say. And that's, I guess, good. Like, yeah, I'm usually happy if I come back from the beach and I get a little bit tan, but, we didn't really talk about it, but like some people
do tanning, right? Like they'll go to the beach and like try, like they don't go into the water or anything like that. They just sit on the beach and get tan, like let the sun hit them, I guess. And then some people, even in the winter time, will go to like a tanning salon, right? Where you can sit in one of those like tanning beds and get tan. And I think that used to be more popular like 10 or 20 years ago. I think it's getting less popular now. I think it was kind of a trend a little bit to go tanning. But I think probably people still do it. But I think it's pretty rare. So what you mean is, in either case, nobody cares. People want to be who they want to be. Like if they want to get tanned, they go and they do. And if they're pale, they look pale, they don't care that much. So they don't go get tanned or something. Yeah, I think my feeling is that in general, Americans don't care so much about skin color compared to like Japanese people. Obviously, like I say that, but then there's the whole like race thing, and that's different, right? Just in general for color within their own skin color. I think there's some stuff with black people, like actually this might sound strange, but like there's like black people will call each other like light skin or dark skin to mean like how dark their skin is. And I think it's not really a better or worse, but I think like generally black people tend to think that like light skinned people, I don't know if look better is the right word, but definitely like get more like are looked at better by other people. I got it. Yeah. なるほど。難しいね。かつ、やっぱ肌の色をこうやって話すことって本当繊細にやっぱなるので、もちろん違うトピックではあるんですけれども、やっぱり人種の肌の色っていうところとも関連してくるので、ね、そういういろんな人種の人がいる社会だからこそ、それを感じやすいアメリカだからこそ、この色についてあんまりこだわりを、持ってないっていうところも僕はあるんじゃないかなとは思うんですが、その綺麗な肌っていう点で、どういうところを定義とするのかっていう質問でしたよね。このターンが始まったのは。で、ライリーが言ってくれてたのは、ニキビですね。discoloration。なんかこう、色のムラ、こう色が変わっている、カラーが打ち消されている言葉なので、色がないところと色がある、つまり顔の色のムラですよね。これはもうタイピングしておいてもらいますけど、discoloration がないとか、そういうスキンコンディションの方で、綺麗な肌かどうかって決めるって言ってましたよね。つまり、こう、色の部分であんまり考えないっていうところが、結論だったと思います。で、一個前のターンの時に言ってたのが、アメリカ人がこう、焼けることに対してすごいポジティブな印象を持つのが、例えばヒップホップ、ヒップホップミュージック ?You said hip hop? Yeah. Black African Americans music, hip hop?Yeah. そうか、ヒップホップ。間違えた。J-POP とか K-POP とかと勘違いした。ヒップホップね。は、アフリカ系の人たちがこう、かっこよく歌ったりしてる。そこにやっぱり、かっこいい憧れとかを持って、こう、ちょっと焼けてるところがいいって思う人もいたりっていうお話もありましたね。そういう視点もあるんだと。で、その一方で、こう、日本とか韓国とかはやっぱ肌が白いのが、別にそれは白人の方がいいとかっていうその人種問題関係なく、ただのその綺麗な美的感覚として白い肌がいいって思って、もちろんみんながみんなじゃないんですけれども、こう日焼け対策とかをする人もいますよね。でも一方でアメリカとかではそこを意識して日焼け対策をする人もそんないないし、あとはさっき言っていた顔色悪くて白く見えるからって言って、それを気にしてわざわざ焼きに行く人もいないしっていう。つまり、まとめが、肌の色はもう自分の色
っていう形で、それより白くなりたいとか黒くなりたいとかっていうところはそんなにあんまり考えないっていうのが、まとめでしょうね。で、日本はそれに対してすごい考える。その違いっていうのはやっぱりいろんな人種の人がいるいないっていうところも関係あるでしょうし、そんなに気にするかしないかっていうところもあるんだろうなと思います。後半に続くチキン南蛮食べたい。